Пии аймаандағы Азых тигір алтындағы соос пилтірі музей 2010 чылда тӧстелген. Пу тусха мында кӧп тоғыс иділ парған. 1 гектар чирде тадар ибҷектерінде аалҷыларны удурлир чуртадар оңдай пар. Ибіре турчатхан кӧргеннер паза хайдағ-да пазылған иргі пічіктер оларның ох хайиинда. Мында тоғынча ікі кізі. Олар чайааҷы киректернең айғасчалар, тоғазығлар, экскурсиялар иртірчелер. Ӧнетін ӱгредіглік пілістіг специалист читіспинче. Ол килген полза, мында тоғыс таа нииктел парарҷых. Андағ даа полза, ирткен чылда 4000 азыра кізі пол парыбысхан. Чайғызын мында пістің чонның ӱлӱкӱннерін, ойыннарын иртірчелер. Палғалыс тутчалар Саяногорсктаң, Асхыс аймаанаң. Піс чӧрчебіс школаларҷа, Пии аймағының, Асхыс аймағын, андар чӧрчебіс. Паза детский садиктер тоже апарчабыс, мастер-класстар, уроктар, ӱлӱкӱннер. Чайғызын туристтер килзелер, ахча тоғынып алчалар, ағаа сыйыхтар, араластығ пічіктер алылча. Оларны марығларда, фестивальларда ӧткін араласхан палаларға читірчелер. Музей тоғынҷылары Пии аймааның алнын алып, прай хакас чонның улуғ ӱлӱкӱннерінде араласчалар. Пу чылға оларның ідӧк улуғ пӧгіннер. Сыххабыс ХГУ-зар, анда чоохтасхабыс, биологтар, я, мында же кӧп мында оттар, я, ӧзімнер, піс гербарий чіп кӧместең пос идіп, ам студенттерді пеер хығырғабыс. Ну, анаң хайди ещё художественный школаға мин Каратановха пасхам чаҷын, я, что піс хығырчабыс сірерні пеер, пу чир, я, сіліг чирде хоостирға, анаң выставка идерге. Соос пилтірі музейнің тоғынҷылары туристтерні постарынзар тартып алар ӱчӱн реклама кирексіпчелер. Ағаа ахча кирек. Ол тоғыс азахха турғызыл парған полза, пеер уламох кӧп кізі килерҷік. Кӧрҷең, хайхаҷаң ниме мында уғаа кӧп.